Fellow Sierra Leoneans, dis na una brɔda, Alhaji Mohammed Warisay. Tide, a de kam tɔk bɔt di 2020 audit report. Di 2020 audit report we kɔmɔt, a want fɔ gi mi yon personal reaction and analysis of am. Ɛn a ɔlso want fɔ tɔk bɔt di Africanist press, di analysis. Lɛk a tɛl una, we a stat dis program fɔ tɔk bɔt di tin dɛn we de go ɔn rɔng, especially wit kɔrɔpshɔn na wi kɔntri. A tɛl una se di Africanist press gi wi di rayt fɔ lɛ wi reproduce ɔ mek wi ebul fɔ analyze in dis patikyula program, fɔ lɛ wi fɔ analyze wetin dɛn de put awt na dɛn publication against the government of Sierra Leone. Of course, mek a se sɔntin bɔt Chernor Bah and the Africanist press ɛn in grup. At this point in time, there is no denying the fact. At this point in time, based on wetin wi dɔn si, Africanist press more credible than Abdulaziz, we na di acting auditor. Africanist press more credible than the Anti-Corruption Commissioner. Africanist press more and by far credible than the office of the president. Bikɔs wi dɔn si wetin Africanist press dɔn de put awt, especially the whole of last year and before last year, all the malfeasance, all the thievery, all the corruption we de go ɔn na Sierra Leone. Wi dɔn si usay Africanist press dɔn de put awt step by step, followed by evidence, aw mɔni dɛn, dɛn dɔn de siphon mɔni dɛn we di anti-corruption bɔs nɔ gɛt maynd fɔ tɔk bɔt dɛn. I nɔ kres sɛf. We di acting auditor general, we na Abdulaziz, nɔ inklud na di ripɔt, we State House, di prɛsidɛnt we se in kam fɔ kam fɛt kɔrɔpshɔn, we i nɔ gɛt maynd sak wan flay, wan bɔd, i nɔ gɛt maynd sak am na in gɔvmɛnt because of this kind huge corruption, of this kind massive looting we de go ɔn. Yet, i go rawnd di wɔl, de tɛl pipul dɛn se i kam fɔ kam klin Sierra Leone image. Wi de kam tɔk bɔt dɛn tin dɛn ya. Ɛn fɔ mi, we dɛn kin se, we dɛn bin de pul stori fɔ wi trade, dɛn se, "Stori go, stori kam." Mi go se, fɔ dis patikyula ishu, stori go, stori kam, Maada Bio dɔn tif bɔku bɔku. Maada Bio dɔn tif pas mak. Na dat mek i nɔ gɛt di moral standing. A nɔ no if una go ɔndastand am di we a put am. I nɔ gɛt di moral standing fɔ sak nɔbɔdi na in cabinet, nɔbɔdi na in gɔvmɛnt, bikɔs in na pat ɔf di tifman. Lɛ a tɛl una wetin mek a go se di pɔsin we de go brok mi os fɔ tif na nɛt bɛtɛ pas Maada Bio ɛn di pipul dɛn we de ɔnda am, na bikɔs da pɔsin de, na wan pɔsin, na mi wan i de go tif. Bɔt Maada Bio, na di kɔntri, di 7 million plus Sierra Leoneans dɛn, na dɛn i de tif. Na dat mek armed robber bɛtɛ pas Maada Bio ɛn in pipul dɛn. Armed robber, di tifman we de go brok os, bɛtɛ pas Maada Bio bikɔs in na wan pɔsin i de target. So i nɔ de distrɔy kɔntri. I nɔ de distrɔy ivin vilej sɛf bikɔs na wan pɔsin i de target ɛn go tif. Bɔt Maada Bio, in tif, in thievery, na ol kɔntri i de pan distrɔy. Fellow Sierra Leoneans, lɛ wi analyze dis. A wan tɔk bɔt di implication we i gɛt ɔn wi kɔntri ɛn wi economy in just 3 years we dis man kam na pawa. Maada Bio, In dis patikyula ripɔt we kɔmɔt, a yɛri pipul dɛn de ala se, "O, na 153 biliɔn na wi lɔs." Nɔ, dat na di fɔs tin we wi want fɔ lɛ wi kɔrɛkt, which is why, following wetin di Africanist Press put awt, a ɔlso tek mi tɛm. A ɔlso tek mi tɛm fɔ luk at di ripɔt, rid am pej to pej. Wetin a go se, if dɛn aks mi fɔ yuz wan wɔd fɔ diskrayb di ripɔt, a go tɛl yu se, ivin di wan we Mr. Abdul Aziz, we i put awt, we na a butchered report, ivin da wan de, i disastrous. Dat na di wan wɔd we a go yuz, i disastrous. Disastrous fɔ wi current ɛn wi future of Sierra Leone. Lɛ a gi una wetin mek a se nɔto 153 biliɔn leones lɔs. Una nɔ de pe atɛnshɔn to di ripɔt. If una pe atɛnshɔn to di ripɔt, una de fɛn awt se di ripɔt tɔk abawt unresolved issues. Di unresolved issues na ya, na issues dɛn, fɔ ɛgzampul, usay dɛn se di First Lady i spɛn, i nɔ ebul fɔ ripɔt satin mɔni dɛn, ɛn i se satin mɔni lɛf na di akawnt, ɔ so satin mɔni lɛf we i nɔ spɛn, i nɔ rifɔnd am ɔ i nɔ ritɔn am to di Consolidated Fund. Dis na unresolved issue. Dis na mɔni we wi nɔ gɛt bak na di sistɛm. Dɛn se di prɛsidɛnt, i mek shɔ se i gi kɔntrakt to sɔmbɔdi without going through the procurement process. I gi kɔntrakt to sɔmbɔdi we nɔ gɛt ɛni ɛkspiriɛns, ɛnitin fɔ du wit prayvet jɛt. I gi am kɔntrakt fɔ de provayd prayvet jɛt we amawnt into billions, into billions of leones. Billions of leones. Dɛn mɔni ya, wi nɔ tɔk abawt dɛn. Wi nɔ tɔk abawt dɛn mɔni ya bikɔs dis na losses to di kɔntri. Bikɔs wi no se wans di kɔntrakt, di prosɛs fictitious, i min se dɛn dɔn tif mɔni na di sistɛm. Dɛn se, lɛ wi ol yanda fɔs a little bit. A wan briŋ to una first of all the hypocrisy around the issue with the Anti-Corruption Commission. Ben Kaifala se Dr. Samura Kamara kɔz gɔvmɛnt fɔ lɔs. I se Dr. Samura kɔz gɔvmɛnt fɔ lɔs. Lɛ a ɛdyuket una smɔl we i kam to da ishu de. Wetin Ben Kaifala min se di man kɔz gɔvmɛnt fɔ lɔs ɛn di man disiv gɔvmɛnt. I se Dr. Samura tɛl kabinɛt se, "O, dis procurement, dɛn dɔn go tru am, luk di kɔntraktɔ, luk di dis, luk di dat." I prizɛnt am to kabinɛt. Fɔ Ben Kaifala, akɔdin to wetin i put as in ɛvidɛns, na da kɔrɔpshɔn chaj, i simpli de se Dr. Samura fɔ bi di tɛknikal pɔsin, i fɔ bi di profɛshɔnal ed, at the same time fɔ bi di minista bak. Ben Kaifala de se, if procurement tim dɔn go, dɛn dɔn go ascertain dis pɔsin, dɛn kam wit di ripɔt bifo am, i wach am se dɛn dɔn fala di prosɛs, di due process, i se i gɛt rispɔnsibiliti fɔ go insɛf sɛf fɔ go chɛk personally, fɔ investigate se di pɔsin we dɛn de gi da kɔntrakt, i kɔrɛkt, i gud, i mit ɔl di criteria. Ivin do Dr. Samura na di minista, nɔto di tɛknikal pɔsin. So, akɔdin to Ben Kaifala, if yu chaj pɔsin fɔ da wan de, a wɔnda wetin i de wet fɔ, we i nɔ chaj di prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone in wɛf, we dɛn tɔk abawt ɔl di mɔni we i stil in di las ɔdit ripɔt, we na 2019, ɛn di 2020 ripɔt, we dis na dayrɛkt chɛk, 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 kash, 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 kash. Procurement, natin. No process, no procedure nɔ followed. No procurement process being followed. Bɔt yet, i de chase sɔmbɔdi we dɛn fala ɔl di process. Bikɔs maybe technical, dat na maybe a de se o, maybe technical pipul dɛn gɛt am rɔng. So i ol Dr. Samura responsible fɔ da wan de. A op una de fala wetin a de se na ya. So na da kayn we in de fɛt kɔrɔpshɔn. Ɛn dat mek a se di Africanist press far more credible, far more credible than the Anti-Corruption Commission, State House, and the current acting auditor, we na Abdul Aziz. Naw wi go to di issue dɛn we very alarming na dis ripɔt, mi fambul dɛn. Nɔto only President Maada Bio gi kɔntrakt to a kɔmpni we nɔ gɛt ɛni biznɛs fɔ du wit prayvet jɛt. Dis Africanist Press bin dɔn tɛl wi ɔl dɛn tin dɛn ya. I bin dɔn tɛl wi. Yu no, di ɔdit ripɔt jɔs kam kɔnfam wetin Africanist Press bin dɔn de se. Nɔto jɔs se i gi kɔmpni we nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit transpɔteshɔn sɛf, i gi dɛn prayvet jɛt kɔntrakt, bɔt di prɛsidɛnt, i falsify risit, i bring fek risit to di ɔditɔ. Aw i apin? We di prɛsidɛnt travul na dɛn difrɛn kɔntri dɛn ya, we i kam, dɛn go fɔ go ripɔt to di ɔditɔ, dɛn nɔ kɛr ɛvidɛns se dis mɔni we yu si na ya so, na so ɛn so ɛn so na de wi spɛn am. Dis mɔni we yu si na ya so, na so ɛn so ɛn so wi spɛn am. Luk di risit, luk di ritayamɛnt, luk di invoices. Nɔ, dɛn nɔ bring am nɔn. So di ɔditɔ dɛn aks se, wi want fɔ si dɛn patikyula mɔni dɛn ya. Wetin apin? Di prɛsidɛnt ɛn in tim, dɛn go kriet fek risit dɛn at some point. Bɔt at some point, una lisin di fɔni tin ya. Dɛn bring kam original receipts of all of these travels or most of these travels in 2020. Bɔt wetin apin? Di ɔditɔ dɛn fɛn ɔt se ɔl di risit dɛn ya, dɛn det we dɛn sho na Sɛptɛmba 2020. Hello? Am I making sense? Ɔl di risit dɛn we amount to 3.7 billion, amount to 3.7 billion leones. Dɛn se dɛn risit dɛn de ɔf dɛn difrɛn otɛl dɛn de, dɛn se na wan gren mɔnt, Sɛptɛmba 2020, na in dɛn det dɛn risit dɛn de. Yu si, lɛ wi stɔp a little bit fɔ lɛ wi tink bɔt dis. Lɛ a drag una tru dis wan ya. We pɔsin de tif, a dɔn tɛl una sɔntin tɛm bak. Maada Bio, a se i gɛt blɛsin. Prɔblɛm we i gɛt na nɔlɛj i lak. We yu de tif sɛf, if yu nɔ gɛt sɛns, dɛn de kech yu kwik. Ɔ we yu de tif, yu miks am wit grid. Yu ɔndastand, ɛ? Se dis tif we a de tif so, na mi wan gren fɔ tif am. Dis gɛda we a de gɛda so, na mi wan gren fɔ gɛda am. Na dat na in apin na ya. So, forgetfully, dɛn put ova 3.7 billion leones na wan mɔnt, se na di prɛsidɛnt in risit dɛn da wan de. So if yu de fala wetin a de se, listeners, if yu de fala wetin a de se, yu go ɔndastand se na bikɔs di ɔditɔ dɛn aks dɛn, na dat mek dɛn go ɛn kam wit dɛn risit dɛn de we a biliv se dɛn dɔn go bay. Wi no aw dɛn de du dɛn tin dɛn de. However, 1.5 billion de we dɛn bring kam egen, we na di sem Sɛptɛmba dɛn tranzakshɔn dɛn de occur, dɛn bring dɛn kam, dɛn se na Sɛptɛmba 2020. My goodness. Dɛn se na Sɛptɛmba 2020 na in dɛn gi dɛn dɛn risit dɛn de. Dɛn, yu no, as far as dɛn kɔnsan, we dɛn go na di otɛl dɛn, dɛn kɔmɔt de, dɛn nɔ wɔri bɔt risit. Wetin du? Bikɔs na kash tranzakshɔn. Dis, dɛn wan na kash kaw dɛn. Yu no, dɛn gɛt kash, nɔ wɔri. We dɛn de go na da otɛl, dɛn jɔs de spɛn mɔni, dɛn kɔmɔt de. Dɛn jɔs de spɛn mɔni, dɛn kɔmɔt de. Bɔt Gɔd kɔmɔt biɛn dɛn. We dɛn de go fɔ go gɛt da risit dɛn de, di risit dɛn ɔl sho 1 mɔnt. Wan grin mɔnt. So a dɔn bigin travul frɔm January. Una no di man is lɛk aw yu se nɔmɔ, i de flay. Na flay na i lɛk. Una nɔ ilɛkt am fɔ lɛ i sidɔm na Salon. Una ilɛkt am fɔ lɛ i flay. We i de flay frɔm January 2020 to December 2020. Di risit dɛn na Sɛptɛmba nɔmɔ. Dɛn di ɔda risit dɛn, una de imajin una prɛsidɛnt we sɔpoz fɔ bi di fountain of honour, i bring fek risit. Lɛ wi stɔp yanda fɔs. So mek a se lɛ wi stɔp yanda fɔs. A wan tɔk bɔt di implication of this to Sierra Leone, ɛn wi nem, ɛn yu, mi ɛn yu, Sierra Leonean we de awt. Aw dɛn de luk at wi? Wi kɔmɔt tumara, wi go Gabon. Aw dɛn de luk at wi? Wi kɔmɔt tumara, wi go South Africa. Aw dɛn de luk at wi? Wi kɔmɔt tumara, wi go Lebanon. Usay di prɛsidɛnt go ɛn go aks se, "Duya, una gi mi Jɛbu risit. Duya, una gi mi dis kayn risit." Duya, aw dɛn go luk at wi? Se dɛn prɛsidɛnt de tif. Duya, a nɔ trɔst dɛn o. If dɛn prɛsidɛnt nɔ ebul fɔ prodyus prɔpa risit, duya, dɛn man dɛn we dɛn kam, lɛ dɛn pe. In fakt, lɛ dɛn pe bifo. Na dis man na in tɛl wi se, "O, a go Japan. O, dɛn se di fɔma prɛsidɛnt lɛf dɛt de." I bɛtɛ fɔ mi, i bɛtɛ lɛ i lɛf dɛt dan dɛn se i go mek fek risit. Dɛt, Amɛrika sɛf gɛt dɛt. Ɛnibɔdi we nɔ gɛt dɛt, nɔto bɛtɛ biznɛsman. So fɔ mi, i bɛtɛ lɛ gɔvmɛnt go, dɛn se i gɛt dɛt, wi kam pe, dan yu go kriet fek risit, bring am kam, go damej wi nem, go damej wi imej. Yu kam tɛl mi, lɛk aw mi yon sɛns kɔmplit so, yu de kam tɛl mi se yu de klin di imej. Na di waka yu de waka fɔ klia wi imej. Lɛ wi kɔntinyu. Anɔda mɔni we di prɛsidɛnt spɛn na in mɛdikal bil. We dɛn se i go Lebanon, i witdrɔ 1.7 biliɔn lion. 1.7 biliɔn lion fɔ jɔs 2 wiks na Lebanon. I go de, i se mɛdikal bil. 1.7 biliɔn lion, fambul dɛm, na $170,000. Di prɛsidɛnt se i go pe fɔ lɛ dɛn mɛn am. Bɔt we i du da transakshɔn, na kash. I nem na kash kaw. Tek kash frɔm di bank. I nɔ de du transakshɔn o. I nɔ de du transakshɔn. Di ɔspitul na Lebanon, di ɔspitul nɔ gɛt akawnt. Di ɔspitul nɔ gɛt akawnt. Yu nɔ sɔpoz fɔ pas am tru da akawnt de. Nɔ. I fɔ go pe kash. I se in go pe kash. Di ɔditɔ dɛn se fɔ prɔpa bukipin, fɔ transparency, i gud fɔ lɛ yu yuz bank transakshɔn. Di prɛsidɛnt we de kam fɛt kɔrɔpshɔn, i nɔ no dan de? I no. I no. Jɔs dat i dɔn bɔs pan ɔni. So i nɔ no wetin fɔ du. I jɔs de kapu. Yu imajin dis man dɔn de 20 ia, i nɔ du natin. I nɔ wongo, i nɔ wanga. 20 ia, ɛn dɛn yu kam gi am da kayn jɔb de. Bɔt i tink se ɔltin we de na Salon na in yon. So na dat, na in bin de kɔnfyus da man de. Na in bin de kɔnfyus da man we si tek pawa frɔm 2018, we i tek pawa te tide. Ɔdit ripɔt, dɛn nɔ ɛva rid am. Te tide, ɔdit ripɔt, dɛn nɔ ɛva rid am na palimɛnt. Dɛn nɔ ɛva diskɔs am. Dɛn nɔ ɛva diskɔs am. Na dat mek di palimɛnt siz advantej pan palimɛnt. Yu no se, yu si, lɛ a tɛl una dis, Sierra Leoneans. Ɛnibɔdi we de fred ɔda pipul dɛm, ɛnibɔdi de fred ɔda pipul dɛm we nɔto in pipul dɛm, da pɔsin gɛt kɔrɔpshɔn na in blɔd. Da pɔsin gɛt sɔmtin we i de ayd. O, a nɔ go wok wit dis pɔsin. O, bikɔs a nɔ go wok wit dis pɔsin. Dat min nɔto gɔvmɛnt yu de rɔn, bikɔs it's not a family property. $170,000, i tek am, i go pe kash. In America na ya, ilɛk yu gɛt kansa, wan gren bil nɔ de kɔst yu mɔ dan $30,000. In America ya, wan gren bil, go na ɔspitul dɛn go si yu, yu de de 1 wik, 2 wiks, yu pe 30, 40, na big bil. Talk less of Lebanon. Na de yu go pe. Dis man se i go pe fɔ una. fɔ lɛ dɛn trit am, go pe fɔ una, fɔ mek dɛn trit am 1.7 billion leones. Pipul dɛn de, de slip angri na Sierra Leone. Pipul dɛn de, de pas, de fɔdɔm day wit ɔnga na Sierra Leone. Di ɔda tin we di ɔdit ripɔt se, we mek a de tɛl una se nɔto 153 billion lɔs. Di ɔda tin we di ɔdit ripɔt se, na dat di ɔfisas dɛn usay dɛn du dɔbul pemɛnt, we dɛn kɔl dɔbul dipin, we dɛn du dɔbul pemɛnt fɔ dɛn, we kam ɔp to di amawnt ɔf 730 million leones. Dɛn se di Secretary to the President ɔ Chief Protocol, dɛn se i fɔ pe dɛn mɔni dɛn de bak. Dɛn se i fɔ pe dɛn mɔni dɛn de bak to di stet, to di nashɔnal kɔfas. Bɔt yet, di prɛsidɛnt nɔ de sak nɔbɔdi. As far as in kɔnsan, as lɔng as yu de nia am, you are not corrupt. Di wan dɛn we de fa, we na ɔpozishɔn, na dɛn kɔrɔpt. In man dɛn, bikɔs we dɛn de tif, dɛn de kam sheb. Yu no, so na dat mek if i gɛt maynd, if Maada Bio gɛt maynd, lɛ i sak ɛnibɔdi, kabinɛt o, secretary to the president o, if i gɛt maynd, una wet fɔ lɛ una yɛri da anawnsmɛnt de. I nɔ go du am. He will not do it because the moral trust dɔn brok. I nɔ gɛt moral standin. Yu no, we a se morality, a luk na yu fes ɛn tɛl yu se yu pis na bed. Dat min mi nɔ de pis na bed. Na mek a fɔ tɛl yu se yu pis na bed. Bɔt if mi de pis na bed, a nɔ gɛt maynd kam tɛl yu, ɛn yu no se a de pis na bed. A nɔ gɛt maynd kam tɛl yu se yu de pis na bed o. Yu no, a nɔ de du am. I go tɔk ɔl in tɔk. I go tɔk ɔl in tɔk to in sɔpɔta dɛn. Bɔt wi we de luk tins objectively, wi no se Maada Bio nɔ gɛt maynd sak nɔbɔdi. I nɔ go du am. He will never do it. Dɛn mɔni dɛn de, dɛn se dɛn fɔ rifɔnd dɛn. Anɔda tin we mek a se nɔto 153 billion lɔs. Di ɔda unresolved issue na dat 630 million we di asset record register nɔ rikɔd prɔpali into dɛn buks. 630 million leones, dɛn nɔ rikɔd am prɔpali into dɛn buks. Di ɔditɔ dɛn se dɛn nɔ si dɛn mɔni dɛn de. These are unresolved issues. Di travel transaction, dɛn se dɛn fɔ pe to di stet, Maada Bio ɛn in tim, ɛn in man dɛn. Yu ɔndastand dɛn man dɛn? Maada Bio in man dɛn, dɛn sɔpoz fɔ pe 1 point sɔmtin billion, 1.08 billion bak bikɔs dɛn mɔni dɛn de, dɛn nɔ no usay dɛn go. Ɔl dis nɔ ad to dat 153 billion o. Nɔ, ɔl dis dɛn nɔ ad am o. Dɛn nɔ ad dis. So mek a de tɛl una se, we una de se na 153 billion na in lɔs. Nɔ, nɔ. First Lady, wetin it? Luk at Diana Kakama. Wi dɔn tɔk bɔt dat. Wi dɔn tɔk bɔt dat na previous recordings dɛn, previous audios dɛn. Dis wan wi de tɔk bɔt di stet insɛf. Wetin dɛn tif? Na in wi de tɔk bɔt naw. So, udat di prɛsidɛnt de wok fɔ? Ɛn di Secretary of State or Secretary to the President, udat i de wok fɔ? So if di Minister of Information, akɔdin to wetin a yɛri se na BBC, if na tru se di prɛsidɛnt nɔto in de andul mɔni, so di kɔrɔpshɔn we apin, na di Secretary to the President na in kɔz am, na in kriet am. Wetin Anti-Corruption Commission de wet fɔ? Wetin Prɛsidɛnt Maada Bio de wet fɔ, fɔ sak da man de? I gɛt maynd? I kres? I kres, sak am? We di man no se na in ol di mɔni, na in andul di mɔni, na in put di mɔni usay i wan fɔ put am. I kres? I nɔ de du am. Wetin du? Bikɔs i compromised. So dis ɔspitul bil we wi de tɔk bɔt sɛf, in fakt, dat na wan pan di tin dɛn we Abdul Aziz, wi de kam tɔk bɔt Abdul Aziz ɛn di $250,000 we dɛn pe am fɔ lɛ i bucha di ripɔt. Wi de kam tɔk bɔt da wan de. Lɛ wi lɛf da wan de fɔs. Di $170,000 we wi de tɔk bɔt, we dɛn witdrɔ fɔ go mɛn insɛf, di ɔrijinal ɔdit ripɔt fɛn ɔt se it was $500,000 that was withdrawn. Nɔto $170,000, lɛk aw dis ripɔt pɔynt awt. Nɔ, dis ripɔt na di gini gini, na di fek ripɔt dis. However damning i bi, bɔt yet stil, imajin if di ɔrijinal ripɔt bin kɔmɔt. $500,000. Na in de na di ɔrijinal ripɔt se we dɛn chɛk di buk vs wetin withdraw, sɔri, we dɛn chɛk di akawnt stetmɛnt vs wetin dɛn withdraw, there's a big gap. 170,000 as against $500,000. So dɛn tɛl di ɔditɔ dɛn se na $170,000 wi withdraw. We di ɔditɔ dɛn go chɛk di akawnt stetmɛnt, na $500,000 dɛn withdraw. Aziz, we na di aktin ɔditɔ jɛnɛral, rimuv da wan de, di 500,000, i rimuv am insay di ripɔt. So Abdulaziz compromise the whole of Statistics Sierra Leone, we dɔn gɛt accolade, we dɔn win medals around the world. We dɔn win accolades we Prɛsidɛnt Maada Bio bin de rayt lɛta fɔ. De rayt lɛta, dɛn tɛm dɛn de we dɛn de chɛk APC gɔvmɛnt, Maada Bio go sidɔm, i de rayt, i de sɛn ɔlkayn lɛta. Yu no wetin apin so, mi fambul dɛm? Mi ɔnkul gi mi wan stori. I se dɛn bin gɛt wan town crier. Kɔl am Kini Bwake. Kini Bwake, na in de nia di chif. Kini Bwake, we pɔsin rɛdi fɔ day na di tɔŋ, na in de kam anawns bikɔs i gɛt wan ston we i de go wach. I de go wach di ston na mɔnin, ali mɔnin. I dɔn go wach di ston, si kam na tɔŋ, go de swing in an, yu no, de swing in an, se, "E, wɛl, Gɔd Amina, una fɔ rɛdi o. Tide na yu de, na yu tɛm dɔn kam, so yu de kam day. Nɛf kɔt." So faynali, Kini Bwake, we in tɔn kam, di de we in tɔn kam, we i go wach di ston. In fakt, i nɔ kam na tɔŋ kwik. I tink na pipul dɛn nem dɛn bin go wach, so i de kam na tɔŋ kwik. Da de, i nɔ kam na tɔŋ te aftanun. Dɛn aks am se, "Bɔt Kini Bwake, bɔt wi de fɛn yu, wi dɔn de fɛn yu, wi dɔn de luk fɔ yu frɔm mɔnin, wi nɔ si yu bikɔs ɔlman wɔri, nɔbɔdi nɔ go na fam yet." I se, "A, se lɛf dɛn nɔmɔ, na lay dɛn lay." I dɔn go si in nem. Kini Bwake dɔn go si in nem. I se, we dɛn aks am se, "Kini Bwake, udat in nem?" I se, "A, bɔt lɛf dɛn, na lay dɛn lay." Kini Bwake dɔn go si in nem pan di ston. Na in na Maada Bio. Maada Bio dɔn si insɛf. So na ɔdit savis dɛn bayas. Ɔdit savis dɛn de rog. Ɔdit savis, bikɔs na in tɔn. Ɛn in nɔto kalo kalo wan o, bikɔs dis na di wɔst ɔdit ripɔt of a sitting president in the history of Sierra Leone. Dis na di wɔst. Dis na di vɛri wɔst. A nɔ tink se afta dis wi go gɛt ɛni prɛsidɛnt egen we go kam, bikɔs wi gɛt fɔ chenj dɛn lɔ dɛn. Wi gɛt fɔ chenj dɛn. Most of those laws, wi gɛt fɔ chenj dɛn. Ɛn dɛn procurement rules dɛn, wi gɛt fɔ chenj am significantly. So a nɔ biliv se ɛni prɛsidɛnt go kam egen we wi go si dis kayn kɔrɔpshɔn na da kɔntri de ɛnimɔ. So wetin di Africanist Press se? Dis na wetin dis ripɔt se, na wi de tɔk abawt. Wetin di Africanist Press se? We mek di Africanist Press se ova 50% of di ɔrijinal ɔdit ripɔt, dɛn bucha am. Na bikɔs di irregularities dɛn we dɛn fɛn awt ɛn procurement rules dɛn we dɛn bɛn ɛn di unresolved issues dɛn we dɛn highlight na da ɔrijinal ripɔt, di Africanist Press se dɛn nɔ si am na dis ripɔt we Abdulaziz pul. Na dis ripɔt we Abdulaziz pul. Abdulaziz, bifo wi tɔk abawt dɛn tin dɛn ya ɛn dɛn ministri dɛn ya ɛn di tin dɛn we rɔng, lɛ a tɛl una fɔs se Abdulaziz, based on the information we na reliable source, dɛn gɛt several days going and coming. Dɛn gɛt several days going and coming usay Abdulaziz bin de tawa fɔ pul da ɔdit ripɔt. In fakt, na dat mek, ɔf kɔs, una, dat nɔ ayd to una ɛnimɔ. Na dat mek Prɛsidɛnt Maada Bio sak Lara, bikɔs i nɔ wan lɛ i de we dis ripɔt de kɔmɔt. Bikɔs if Lara bin de, Momoh bin de, Dis bɔd fɔ bin kɔmɔt as it is, as it was. I fɔ bin jɔs kɔmɔt as it was. Bɔt bikɔs i nɔ wan lɛ dɛn de, lɛ di ripɔt kɔmɔt lɛk aw dɛn bin dɔn fɛn ɔt, lɛk aw dɛn bin dɔn invɛstiget, na dat mek dɛn bring Abdulaziz. So wetin dɛn dɔn du, Abdulaziz in brayb we dɛn gi am, we I am very, very disappointed. I am so, so, na wan pɔsin we a bin de tɔk fɔ se i nɔ go ɛva alaw dɛn bikɔs ɔf in profɛshɔn ɛn di kayn pɔsin we a sabi. Na di kayn pɔsin we a bin de ɛva tink se nɔ, di wɔst tin we i go du, i go rizayn. Bɔt nɔ, i aksɛpt a brayb ɔf $250,000 we kɔmɔt tru wan Madam Binta go to am. Dɛn dɔn gi Abdulaziz $150,000. A op se dɛn gi am balans mɔni bikɔs dis na kɔnman gɔvmɛnt i de dil wit. Naw, Abdulaziz dɔn kriet a ripɔt. Even though as damning as it is, bɔt yet, tin dɛn de de we rɔng, we rɔng plɛnti, plɛnti. Dɛn nɔ mɛnshɔn di ishu ɔf dɛn mɔni ɛn dɛn individyual ɛn dɛn ɔganayzeshɔn dɛn we NASSIT gi mɔni, dɛn ɔganayzeshɔn dɛn we na lɛk Ɔba, di Fɔs Ledi in ɔganayzeshɔn, we NASSIT gi mɔni we dɛn nɔ rikɔd. Dis ripɔt nɔ mɛnshɔn dɛn ripɔt bikɔs na kɔrɔpshɔn. Dɛn nɔ mɛnshɔn ɔda ishu dɛn arawnd NASSIT, SALHOC, National Mineral Agencies, Maritime Association or Administration, Office of First Lady, di timba transakshɔn. Ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya, di rɛkɔmɛndeshɔns ɛn di ɔfishal rispɔns dɛn, Abdulaziz rimuv am frɔm dis ɔdit ripɔt. Di wan we de na palimɛnt, di ripɔt na palimɛnt, nɔ gɛt ɔl ɔf dɛn tin ya. Fɔ ɛgzampul, NASSIT, di ɔrijinal ripɔt fɛn ɔt se an amount of 60.9 billion de we dɛn mek a mistetmɛnt ɔn. Wetin na di mistetmɛnt na ya? Di jɛnaral lɛja nɔ de in sink wit di trayal balans. Mi fambul dɛm, lɛ a tek mi tɛm, lɛ a brok dɔŋ di dɔŋ. Wetin na di jɛnaral lɛja ɛn wetin na di trayal balans? Di wan dɛn we sabi akawntin, we de lisin dis, dɛn go ɔndastand ɛgzaktli wetin a de tɔk. Di jɛnaral lɛja na di buk we de gɛt kipin ɔf ɔl akawntin data, di akawnt pebul, di akawnt risivebul, di kash manejmɛnt sistɛm, di pɔchesin dɛn we dɛn du, dɛn projɛkt dɛn. Yu ɔndastand? Dis na di jɛnaral lɛja. Dɛn yu gɛt di trayal balans. Trayal balans na a list ɔf di jɛnaral lɛja. So we yu dɔn spɛn mɔni, i sho na di jɛnaral lɛja, i gɛt fɔ kɔrɛspɔnd wit di trayal balans, di list ɔf dɛn jɛnaral lɛja dɛn, akawnt dɛn. A op se a tray fɔ brok am dɔŋ fɔ lɛ una. So i gɛt fɔ balans, di buk gɛt fɔ balans, i gɛt fɔ rikɔnsayl. Bɔt nɔ, dis nɔ rikɔnsayl. Di ɔdit ripɔt we Abdulaziz bucha, i nɔ put ɛgzaktli di wɔdin we di ɔrijinal ɔdit ripɔt gɛt, we se na as a result of dis we we dɛn rikɔd woka dɛn kɔntribyushɔn ɛn di gap we de in dat ɛksplaneshɔn, we na ova $6 milyɔn, we na 60 pɔynt sɔmtin bilyɔn lion, dɛn nɔ ɛva de in sink. So dɛn fɔ provayd ɛksplaneshɔn fɔ da wan de. So a de tɛl una se mɔni de o, mɔni de, mɔni de we dɛn nɔ tɔk abawt. Mɔni de we wi nɔ want fɔ tɔk abawt. We dɛn misappropriate. Na NASSIT o, na SALHOC o, na NM, ɔl doz tin dɛn pul dɛn. Ɛn una rimɛmba di transakshɔn ɔf di timba, di transakshɔn ɔf di timba, di timba get, we amawnt into billions of dollars. Dis tɛm, di prɛsidɛnt, a no dat, a nɔ gɛt no dawt. A nɔ gɛt no dawt bikɔs di prɛsidɛnt gɛt an fɔ du wit di timba. A nɔ gɛt no dawt se na di prɛsidɛnt go dɔn instrɔkt dis ɔditɔ se una pul am. Jɔs lɛk aw i bin instrɔkt Lara se dɛn fɔ rimuv di issues arawnd di risit insay di ɔdit ripɔt. Di prɔblɛm na ya, dɛn tink se na jɔs da ɔdit Dɛn risit dɛn na in wi sabi bɔt. Dɛn tink se na dat nɔmɔ di Africanist press no bɔt. Nɔ, bɔt di Africanist press no bɔt tin dɛn we deeper. In fact, a go tɛl una, a go disclose to una naw. Africanist press gɛt di risit, di kɔpi ɔf dɛn fek risit dɛn. Ɔl dɛn gɛt dɛn. Dɛn gɛt kɔpi ɔf ɔl dɛn fek risit dɛn. Wetin du? Bikɔs Sierra Leone na smɔl kɔntri. Wɛda Lara ɔ udat sɛf de de, una tink se dat dɛn de gi infɔmeshɔn to dɛn pipul ya, dɛn a tink se na de una de mek di huge mistek. Bɔt dis na tin dɛn we di kɔntri dɛn gɛt fɔ galvanize arawnd. Aw wi de fɛt fɔ ensure se dis man nɔ go fɔ anɔda 5 ia. So dɛn buk dɛn de, dɛn nɔ correspond, dɛn nɔ de in sync. So di wokas dɛn na Sierra Leone, una contributions, una rɛdi o. Dɛn mɔni dɛn de, dɛn dɔn bucha dɛn. Dɛn dɔn bucha dɛn, bra. NASSIT dɔn go into dɛn siriɔs, siriɔs wan. And it's sad. It's very, very sad fɔ wi. It's very sad fɔ wi kɔntri. So di Africanist press, na dɛn ripɔt, dɛn publication, dɛn conclude se ova 50% ɔf wetin de na di original audit report we Lara ɛn Tamara Momoh bin mek, Abdul Aziz rimuv am frɔm dis ripɔt we dɛn sɛn to palimɛnt so. A nɔ no. A nɔ no wetin de pan Africanist press egen we wi go trɔst ɔ nɔ trɔst. Bikɔs fɔ mi, dɛn dɔn pruv dɛnsɛf over the years. Dɛn dɔn pruv am beyond expectation. So in mi conclusion, a go se, wetin di pipul dɛn fɛn ɔt igen, we na di auditors dɛn, na dat di mɔni we palimɛnt apruv ɛvri ia, a gi una di background to da wan de. Ɛvri ia, palimɛnt de apruv a certain budget we di Minister of Information de kɛr go na palimɛnt, se na dis wi plan fɔ spɛn dis kɔmin ia. Palimɛnt de sidɔm, dɛn dibet am, dɛn apruv dɛn mɔni dɛn de. We dɛn apruv dɛn mɔni dɛn de, na dɛn mɔni dɛn de gɔvmɛnt gɛt fɔ spɛn. Dɛn fɛn ɔt se wetin palimɛnt apruv, Maada Bio ɛn in man dɛn, ɛn dɛn man dɛn, dɛn go way beyond that. Dɛn spɛn fa fa pas da wan de. Wetin du? Bikɔs dɛn na cash cow dɛn. Yu no, na kash dɛn gɛt. Dɛn gɛt kash. Yu no, dɛn dɔn bɔs pan spɔt, dɛn dɔn bɔs pan loto, dɛn dɔn bɔs pan mɔni. Dɛn nɔ gɛt kɔntrol anymore. Ɛn di tin we scary, di tin we scary na wi dɛt na Sierra Leone. Mek a ad dis to mi conclusion, Sierra Leoneans. Wi dɛt na Sierra Leone currently, according to the audit report, na 27 trillion leones. Allahu Akbar. 27 trillion leones. Bifo Kabbah de kam, we Kabbah kam, we Ernest kam, to di tɛm we Maada Bio de tek ova. A want una ɔndastand dis. Bifo Kabbah de kam, we Kabbah kam, i du 11 years, nɔto so? Ernest kam, i du 10 years, nɔto so? Wi dɛt na bin 15 trillion. Nɔ fɔgɛt dis, a de ripit dis egen. A want una ɔndastand am. Bifo Kabbah de kam, lɔng tɛm bifo Kabbah de kam, of course, wi dɛt dɔn de go ɔp. So we Kabbah kam, i du 11 years. So a jɔs wan chɛk Kabbah in yon ɛn Ernest in yon put togɛda, we na 21 years. Ernest 10 years, Kabbah 11 years, we na 21 years. Wetin dɛn incur, wetin dɛn incur as debt na Sierra Leone na 15 trillion leones. 15 trillion leones. Maada Bio ɛn in cash cow ɛn in man dɛn we dɛn kam frɔm 2018, less than 4 years, 3 plus years we dɛn kam, the debt stand at 27 trillion. So Maada Bio in debt we i dɔn tek fɔ wi Mi ɛn yu, bikɔs na mi ɛn yu, wi pikin dɛn, generations yet unborn, na dɛn gɛt fɔ kam pe dɛn mɔni ya. Maada Bio in dɛt we i dɔn tek na 12 trillion in 3 years. So that is 72% of all debts we i mit. Can you imagine where we are going? Can you imagine how the economic future of the country bleak, so bleak, so blatantly bleak? Can you imagine usay dis guy gɛt fɔ lɛf dis kɔntri? Can you imagine wetin gɛt fɔ apin to Sierra Leone we Maada Bio kɔmɔt? A difference of 12 trillion in just 3 years. Dis man, na in de tɔk, we de opposition, se i nɔ nid donor fund sɛf we kam fɔ kam rɔn. Wi bin de tɛl am se, pikin, wɔd na mɔt, nɔto lod na ed. De tɔk, de rant. Dɛn a si di useless journalist dɛn. A si di useless association dɛn. Yu no, mi fambul, yu no udat shem pan dis ol issue, udat de shem? Dɛn wan dɛn we bin de ala regime change. Dɛn si wi se, a wan lɛ dɛn kam awt. Lɛ dɛn mek wan audio fɔ chalenj Sierra Leoneans, fɔ chalenj wi we de kam awt fɔ tɔk bɔt dis. A wan lɛ dɛn mek wan audio we dɛn kam se, wi, Trado, wi bin de sɔpɔt kɔrɔpshɔn. Wi, Trado, wi bin de sɔpɔt dis rɔbish we dɛn de sɔpɔt. A wan lɛ dɛn kam, na dɛn gɛt di shem, Sierra Leoneans. Dis pipul we una bin tink se na civil society, na dɛn una fɔ de luk at, una si dɛn na taksi ɔ na okada, una mek bubu yay pan, una fɔ mek bubu yay pan dɛn. Bikɔs na dis pipul, na dɛn bin de pwɛl Sierra Leone nem. De mek lɛk se Sierra Leone na di wɔs kɔntri fɔ liv. Bɔt tide, dis civil society, dis journalist, they are nowhere to be found. We di prɛsidɛnt gɛt dina, i go de. Dɛn nɔ ivin aks wan kwɛstyɔn bɔt kɔrɔpshɔn. Nɔ, dɛn go ladi da, dɛn go ɛnjɔy. Dɛn kɔmɔt de. Dɛn kɔl dɛnsɛf journalist. Dɛn kɔl dɛnsɛf civil society. So na dɛn pipul ya una gɛt fɔ de wach. Na dɛn pipul ya una gɛt fɔ de luk at siriɔs, siriɔs wan. So, bɔku unresolved issues dɛn de we di ripɔt nɔ kapchɔ in dat $153 billion. Dɛn mɔni ya we dɛn se Maada Bio in man dɛn gɛt fɔ pe, di ɔfisas dɛn gɛt fɔ pe, di first lady gɛt fɔ pe, ɔl those monies na unresolved issues, na issues dɛn we di mɔni nɔ, i de in limbo. So na losses. So nɔto 153 billion o. I way beyond that. I way beyond that. Di wan we dɛn no se dɛn nɔ ebul fɔ rikɔva egen, na in di audit ripɔt pɔynt awt to. Di wan we dɛn nɔ gɛt fɔ rikɔva egen, we dɛn no se dis wan i nɔ pɔsibul sɛf. Di possibility fɔ dɛn rikɔva is slim. Na in di ripɔt pɔynt awt so. Naw, una gɛt fɔ chalenj Maada Bio. Yu kam fɛt kɔrɔpshɔn. Naw, dis kayn kɔrɔpshɔn, even with all the butchery we dɛn du to di ripɔt, dis kayn kɔrɔpshɔn dɔn sho ɔp na yu regime. Wan ed go rol, tu ed go rol. Yu go bi sincere wit yu kɔnshɛns ɛn yusɛf fɔ se, e, nɔ, dis tin tu big o. Mek a sak wan ɔ tu. If i du am, a nɔ wan swɛ. But Maada Bio will not do it bikɔs wetin du? He is compromised. I nɔ gɛt di moral platform fɔ tinap ɔn bikɔs insɛf na tifman. Na dat mek a se di armed robber we de kam rɔb mi, da pɔsin we de kam brok mi os fɔ kam tif mi. O, if wi kech am, wi kin ala tifi tifi jankoliko. Da pɔsin bɛtɛ pas Maada Bio ɛn in gang, bikɔs dɛn wan dɛn de, na wan pɔsin dɛn go tagɛt. Maada Bio, na di kɔntri i de rɔn dɔŋ. Until wi tɔk bɔt dis ɛn ɔda tin dɛn egen, a want fɔ se thank you very much.